Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Qala Allah ta'ala fi kitabil karim, a'udzu billahi minas syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nas qad ja'akum burhanun min rabbikum wa anzalna ilaikum nuran mubin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Ilahi anta maksudi wa ridhoka madlubi hatini mahabbatak wa ma'rifatak. Di hadapan yang mulia seluruh ahli silsilah thariqah Qadiriyah Naksabandiyah Nasriyalaya, kami khusus di hadapan sahibul fadilah wal karamah wal barakah Sultanul Aliyah di atas zaman al-baqi yang berqadam Hadratus Syekh Makrasa Tauskota Sallallahu Sirah Bisir Asyari al-Fatihah. Sayyidul Haja, Sayyidul Dawah, Bapak Ngadilu, Setuyo, Keluarga Besar Bun, Ikhwan, Akhwat Thariqah Qadiriyah Naksabandiyah yang senantiasa mendapat ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah malam ini dengan izin Allah, fadl Allah, wasilah karomah barokah Hadratus Syekh Makrasa, kita semua masih dapat menjalankan satu amaliyah yang mulia, manaqib yang mulia, wali yang mulia, guru mursyid yang mulia, manaqib Syekhul Qadir Al-Jilani, manaqib Hadratus Syekh Makrasa. Semoga kita semua yang hadir maupun yang tidak hadir ke bawah mulia sampai nanti di akhirat. Amin. Lajeng baru kita betul syukur ingkang dipun susun Hadratus Syekh Makrasa iki masuk Saban yang akhir, tanggal-tanggal akhir, karena ini masuk 10 akhir bulan Saban. Semoga kita semua diberikan panjang umur oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, bisa bertemu dengan bulan suci Ramadan, sehingga kita bisa melaksanakan amaliyah yang suci puasa di bulan Ramadan. Bismillahirrahmanirrahim. Qala ma'arif rahimahullah wa nafa'ana bilumihi bidarina amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa amman nur fi hadasari an-nur. Oke, alhamdulillah tidak ada yang kebetulan ini pembahasan masuk mengenai huruf terakhir bulan Saban. Huruf akhir bulan Saban itu nur, dan nun di sini ditakwil oleh para sahabat itu lupane an-nur. Nur itu secara lugawiyah maknanya cahaya. Wal muradu bi nuri hunna al-Qur'anul Karim. Yang dimaksud dengan nur dalam nurnya bulan Saban, dimaksud nur di sini atau cahaya itu adalah Al-Qur'anul Karim, Al-Qur'an yang mulia. Qala Allah Ta'ala di Kitabil Karim, mengutip firman Allah dalam surat An-Nisa ayat 174.
Ya ayuhan nas qad ja'akum burhanun min rabbikum wa anjalna ilakum nuran mubinan. Wahai manusia, kapan ada kalimat anas itu hiburan. Kalau kita lihat Al-Quran itu kan kita ada menemukan satu ayat, ada yang ya ayuhan ladina amanu, ada juga yang ya ayuhan nas. Kalau kalimatnya ya ayuhan ladina amanu, belakangnya atau lanjutan ayat itu pasti perintah. Contoh ya ayuhan ladina amanu kutiba alaikumus, ada perintah puasa. Cuma kalau kita menemukan satu ayat kalimatnya ya ayuhan nas, itu hiburan. Paham hiburan? Paham? Oh biasanya Pak Yandu dibayang. Oh hiburan itu pemberitahuan. Ya ayuhan nas, wahai manusia, qad ja'akum burhanun, sungguh telah datang kepada kalian semua. Qad ja'akum, teman-teman mustaqo kalimatnya pakai fi'il mati, ja'an itu fi'il mati. Qad ja'akum teman-teman mustaqo kuning sira kabeh napa burhanun, burhan. Inilah pentingnya kita ngaji yang harus pakai guru. Karena burhan itu cara lugawiyah maknanya kebenaran. Itu burhan, kebenaran. Mir rabbikum saking pangeran sira kabeh, wa anjalan Allah nurun ilaikum maring sira kabeh, Allah menurunkan ilakum pada kalian semua nurun, cahaya mubin yang jelas. Di sini ada dua kalimat yang ditafsir oleh para sahabat. Burhan dan nur. Secara lugawiyah burhan itu artinya kebenaran. Nur secara lugawiyah artinya cahaya. Kalau kita membaca Quran secara terjemah pasti bingung. Sing dimaksud burhan itu apa? Sing dimaksud nur itu apa? Maka di sini ditafsir oleh para sahabat. Itulah hebatnya Syekh Mursyid. Di Syekh Mursyid itu semua ilmu agama masuk dalam diri Syekh Mursyid. Syekh Mursyid itu ahli tafsir. Bahkan bukan hanya ahli tafsir Syekh Mursyid, tapi ahli takwil. Takwil itu masuk ke dalam. Kalau tafsir itu biasanya dia mengutip beberapa hadis dan dawuh ulama, namanya tafsir, untuk menafsirkan satu ayat. Tapi kalau takwil enggak. Takwil itu membutuhkan kejernihan hati, dan hati ini sudah menyatu dengan Allah sehingga hamba yang seperti ini berhak menakwil ayat. Makanya ada tafsir, ada takwil. Karena takwil itu lebih dalam daripada tafsir. Yang dimaksud burhan di sini wahwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Artinya kalau kita terjemahkan, wahai manusia, telah datang kepada kalian semua burhan, bukti kebenaran yang nyata. Siapa itu? Kanjeng Nabi Muhammad. Kejawab. Ini pentingnya ngaji tafsir. Inilah sampai setelah ngaji tafsir, sebut bangga sampai doa akhirat. Sebut ditakoni, sebut akhirat itu dikisah. Tahu ngaji apa? Ngaji kitab cilik-cilikan tuh betul cilik-cilikan. Dan tahu ngaji kitab gede-gedean betul ya. Tahu ngaji tafsir mah oh ya kono betul mau ngomong ngaji tafsir. Tapi tang sama bingung-bingung ngono. Sebut bangga sampai doa akhirat. An-Nur di sini diterjemahkan atau ditafsir oleh para sahabat bahwa Qur'anul Karim. Artinya burhan itu ya Kanjeng Nabi Muhammad. Kanjeng Nabi Muhammad hakikatnya ya kebenaran yang mutlak. Artinya apa? Hadirnya Kanjeng Nabi Muhammad membuktikan bahwasanya satu, Kanjeng Nabi Muhammad itu benar sebagai utusan Allah, dan dua, Kanjeng Nabi Muhammad sebagai bukti adanya Gusti Allah. Paham ya? Ini dulu sebelum Kanjeng Nabi lahir itu sudah di Mekah, tapi Kanjeng Nabi masih kecil ya. Bahkan sebelum lahirnya Kanjeng Nabi itu
Orang-orang Nasrani sudah tahu. Orang Yahudi Israel sudah tahu bahwa nanti ada satu nabi yang lahir di Mekah. Karena di dalam kitab Injil itu juga disebutkan nabi akhir zaman itu namanya Ahmad. Injil. Tapi Injil yang asli ya. Di dalam kitab Taurat, kitab wong Israel, wong Yahudi yang diberikan oleh Allah kepada Nabi Musa alaihissalam, dalam Taurat itu juga disebutkan nabi akhir zaman nanti lahir di Mekah namanya Ahmad. Makanya orang Nasrani dulu, orang Yahudi dulu, Israel itu tahu karena membaca kitab-kitab Samawi ini. Orang Nasrani ya tahu kalau nanti ada nabi akhir zaman lahir di Mekah. Orang Israel juga tahu nanti ada nabi yang lahir di Mekah. Cuma karena keegoan dirinya, dia tidak mau mengakui kanjeng Nabi Muhammad. Maka ketika kanjeng Nabi Muhammad umur 12 tahun, kalau ada kitab itu namanya kitab Sirah Nabawiyah, ada satu kitab. Saya itu dulu waktu di MTS madrasah itu paling senang kalau ngaji sejarah. Nah, kalau itu ngaji sejarah itu gajinya lumayan, hati-hati. Paling 5, 6. Itu semua juga sejarah itu paling sokong, paling rendah itu sejarah. Semua yang sama di sejarah, karena dengan sejarah kita jadi tahu. Ketika kanjeng Nabi umur 12 tahun, bagilah ada yang mengatakan umur 9 tahun, masalah perbedaan umur gak usah diperdebatkan. Kok podo-podo karuwe. Yang penting kanjeng Nabi kunate dijak dagang kalih Abu Thalib. Kuno nggone Syam ketemu karo pendeta jenenge Buhairah. Buhairah pendeta Kristen. Nah, ketika melihat Rasulullah di atas kepala Rasulullah ada awan yang selalu menaungi, karena di dalam kitab Injil itu ada keterangan di antara nabi siji rupane ganteng. Nabi elek apa teman? Siji nabi betul ganteng. Mergo mosok pemimpin mau elek, nek nabi ganteng kan awake dhewe dadi umat bangga. Ganteng, jujur, dan itu setiap berjalan ada awan yang menaungi. Kristen tuh tahu, karena di Injil diterangkan seperti itu. Maka Buhairah ini sebagai seorang pendeta melihat Rasulullah. Jadi Rasulullah itu siji rantai bayangan. Itu harus jenengan. Bayangannya oh, nek kanjeng Nabi rantai bayangan. Ya mergo sinare matahari itu tercipta dari sinarnya Rasulullah, dan terangnya sinar Rasulullah melebihi terangnya matahari. Makanya sinar matahari kalah dengan Nabi. Nabi nanti layak nanti bayangan. Akhirnya Buhairah itu ngomong ke Abu Thalib, iki anakmu Jabal, iki sapa iki? Dari Abu Thalib, anakku. Pernah ngomong, iki anakku. Sampai 3 kali dalam Sirah Nabawiyah itu ditanya. Ya untuk jaga Pak Buhairah. Karena di dalam Injil terangkan Nabi akhir zaman itu tandanya udah banyak diketahui tapi yatim. Tapi di situ Abu Thalib mengatakan ini anaknya. Sampai 3 kali. Benerin anakmu? Iya anak saya. Bener anakmu? Iya anak saya. Benerin anakmu? Untuk paksa. Untuk paksa akhirnya aku. Wah ini itu aku. Bapak yang meninggal nalikan itu jero kandung. Akhirnya tambah yakin. Itu gue tahu. Oh ini Jabal. Ojo bocah nanggone Palestina. Mergo bocah iki nek bocah nang Palestina kok bakal dipateni. Mergo wong Israel tahu sejarah ciri-ciri Nabi akhir Jabal. Sampai di sana. Sampai mau rosak. Itu maitan ngalor sithik. Sama. Lah ya. Artinya ini bukti bahwasanya hanya kanjeng Nabi diketahui, kebenaran kanjeng Nabi diketahui oleh orang-orang Nasrani. Karena kanjeng Nabi itu naik suatu misal ono wit kanjeng Nabi lungguh wit dia langsung bunter wit naungi. Nah nang kene kan beda bunter. Di sampean kalau ono wit bunter ndak betul. Lah yo mergo sing bunter no kedua. Belane Pak Somad Pak Yanto.
Tapi ini Kanjeng Nabi pungker itu mergo wit-wit tadi menaungi Kanjeng. Hebat Kanjeng Nabi. Iku urung dadi nabi. Tandanya burhannya sudah ketahuan. Bukti kebenarannya Rasul, bukti kebenarannya Kanjeng Nabi sudah. Coba. Ini bukti katanya kebenaran mutlak Rasulullah sudah bisa dibaca oleh orang-orang ahli kitab zaman dulu. Orang Yahudi tahu, Israel tahu, karena di dalam Taurat terang seperti itu. Bahkan dulu zaman Nabi Musa itu pernah cerita. Ada satu orang ya, umat Nabi Musa, Israel itu baca Taurat. Terus di situ ada nama Ahmad. Dia hambung dari wong mati. Jadi ngambung jeneng Muhammad Ahmad mati. Padahal itu celek. Ya orang-orang bisa cium dalam hal itu amalnya ya jenenge wong Israel terkenal bantah wong Israel. Pokoke kemudian mulu wong Israel terkenal bantah sampai nabi ne wae bantah. Gusti Allah sering dibantai Nabi Musa, tapi pandang kekasih Allah tetap yo dicintai Allah Nabi Musa. Bantah. Akhirnya mati. Lah saya itulah Nabi Musa dapat wahyu dari Allah, Musa iki ana wong mati, sunat. Padahal kamu ini ditolak. Corona kene kena corona lah. Kena virus tidak taat kalau Nabi Musa biasanya. Begitu sampai di situ akhirnya Nabi Musa nanya, kenapa penduduk desa nggak menerima orang ini? Ya Nabi Musa, orang ini suwarean. Soalnya gerono bugaran hilang cai. Motor hilang cai, kelambi hilang, mesin hilang, bucu hilang cai. Pokoknya apa cara multifungsi lah. Tapi dia cinta kalau jenenge Ahmad nang kitab dia akhirnya kalau saya ngomong iki wong iku seneng karo Ahmad disebut oleh wasilah cinta karo jenenge Ahmad. Lah iki awake dhewe sing dadi wong mati ning sing ada kula pikiri. Iku kadang malah karo Kanjeng Nabi bapak aja. Padahal wong-wong biyen ku cinta karo Kanjeng Nabi di sepuro. Lah awake dhewe semua mati ku malah gak pada cinta karo Kanjeng Nabi. Ini bukan. Lah nur di sini ditakwil atau ditafsir para sahabat sebagai Al-Qur'anul Karim. Artinya Quran itu juga cahaya. Cahaya juga Quran. Di sini yang unik dalam ayat ini ada dua kalimat. Yang pertama Burhan, yang kedua Nur. Kita butuh sosok kebenaran. Sosok rupanya Kanjeng Nabi Muhammad. Ya butuh nur Kanjeng Nabi. Nah, Abu Thalib itu cinta Kanjeng Nabi. Tapi Abu Thalib itu sampai ninggalin tidak iman kalau Kanjeng Nabi. Kenapa? Tidak mau menerima nurnya Kanjeng. Cita dulu mak. Bahkan ada satu riwayat ulama-ulama ahli hikmah dia menyampaikan kaum ngomong kafir Quraisy itu natap wae delok wajah Kanjeng Nabi mesti bisa. Kok kafir Quraisy delok wae. Delok wajah Kanjeng Nabi ku iso mlebu Islam. Terus timbul pertanyaan kenapa Abu Jahal, Abu Lahab, andahane, anak buahe kok sampai enggak masuk Islam? Kenapa? Semakin gelane jengkele Abu Jahal, Abu Lahab. Ku sampai dia gak gelem delok wajahe Kanjeng. Bayangno saking bingung wong mulai gede. Masyaallah, delok rae lho buka. Kira-kira. Ya ora zaman mono tok. Zaman saiki lho sampai gede karo wong. Delok raine wegah mboten. Nah iku tondo wong kuwi entuk barokah Abu Jahal. Makane masyaallah aja pisan-pisan gawe dhewe. Aja pisan-pisan melu gayane Abu Jahal. Makane sampai contoh riwayat nawe diketing karo wong gitu. Ketemu nang dalan aja pisan-pisan buak muka. Mergo wong kok kate buak muka iku entuk warisane Abu Jahal. Iku Abu Jahal gak gelem delok wajah Nabi. Kok umpama gelem delok wong Islam. Islam.
Nah, dalam ayat ini yang unik itu, beberapa hari, makanya kalau aku nemu ayat terus senang, sampai beberapa hari ternyata kalau zaman sekarang dulu kita butuh sosok Rasulullah dan butuh cahayanya Rasulullah. Zaman sekarang juga kita butuh sosok panutan dan butuh cahaya dari seorang panutan. Jadi Tuhan zaman sekarang rupanya simbol bukti kebenaran. Kalau ini di dunia tidak ada simbol sih, Masya Allah, mungkin Nawedi tidak bisa mengenali para kafir. Karena ada Sang Mursyid yang menerima waris nurnya Rasulullah, kita bisa mengenal Islam. Banyak orang yang cinta kepada Sang Mursyid, cinta. Jadi sampai takoi ngomong sing urung toreko. Cinta gak dulu, cinta betul, cinta. Cinta kalau Baos waktu misal dia cinta kalau ulama sing cinta. Tapi kenapa dia tidak masuk toreko? Karena dia cintanya dia tidak butuh nurnya Syekh Mursyid, sekedar ngomong tau. Makanya cinta dengan Syekh Mursyid dua-duanya harus kita dapat. Sosoknya kita dapat, nurnya dari Syekh Mursyid kita dapat. Nah inilah proses target di apa? Yang mau proses. Coba ya Abu Thalib itu cinta kepada Nabi, tapi dia tidak mau menerima kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ini bodoh banget. Karena Abu Thalib zaman saya kuat. Wah, Abu Jahal zaman saya ini kan. Terus buka-buka itu jadi sahabat Umar, sahabat Abu Bakar. Itu baru kayak mau nemusoi tapi cinta kepada Nabi. Gelem menatap wajah Nabi, gelem menerima kalimat la ilaha illallah. Sudah musuh kanjeng Nabi akhirnya jadi sahabat. Sopo sing gak paham sejarah sinten niku Khalid bin Walid. Wah. Panglima paling jose wong Mekah itu Khalid bin Walid. Otaknya cerdas. Dalam situasi perang itu dia yang bergaya strategi menang terus atau kalah. Makanya hampir kalahnya umat Islam itu gara-gara dipimpin Khalid bin Walid. Nalikane perang Uhud. Walai wong Islam itu gara-gara dipimpin Khalid bin Walid. Makanya si komandan taktiknya jos nang sopo dicandak di hati. Oleh candak jadi duit. Mergo kok barokah. Jadi itu adalah Khalid bin Walid itu cinta kepada Nabi, menerima kalimat la ilaha illallah. Tentara pimpin itu kok ndiwe menang. Islam tersebar itu jasanya Khalid bin Walid. Sampai keluar Madinah jasanya itu. Karena Khalid bin Walid atau ngaji, perang terus wong kali tegang, sedang tahu ngene kira. Jarang kula kanjeng Nabi Khalid bin Walid. Tugasnya dia nang lapangan. Nah, ikhwan yo tugasnya nang lapangan. Sedang mana kita tugasnya ngatur-ngatur panitia. Itu apa ya? Barokah Khalid bin Walid. Ono sering sergap tempat mana kita, sergap ngaji, sergap ngobrol kanjeng Nabi. Sinten iki sahabat Abu Hurairah. Orang tahu mana? Jarang orang itu. Ngancani kanjeng Nabi. Kabeh padha mulyane, kabeh padha sae. Puluhan juga kita butuhkan sosok seorang bukti kebenaran tentang agama Islam yang saat ini diteruskan oleh pewaris Rasulullah Sallallahu Alaihi Al-Ulama warasatul Nabi. Butuh. Ojo nasi gak butuh ulama awalnya di. Ojo nasi ngomong marah cuma butuh ulama. Ya siji butuh ulama, loro butuh nure ulama. Nah sing gawa nure kanjeng Nabi dudu ulama dohir boten iki aja salah paham lho. Kadang ana wong ngomong aku cukup ngaji karo kiai iki. Iki monggo sae. Niku mboten salah, bener. Tapi nurnya Rasulullah ini yang membawa saya manusia. Orang-orang ulama dohir boten. Ulama bentuk warisan saka kanjeng Nabi rupane ilmu syar'i. Kita dudukan dengan benar. Ben pas. Jadi ulama dohir itu dia tuh warisan ilmu kanjeng
Nah, ilmu fikih, ilmu hadis, ilmu nahwu, ilmu balaghah, ilmu tafsir untuk warisan ilmu ini. Tapi sing tok nure kanjeng Nabi rupane sang korupsi. Mane sampai Syaikhul Qadir Jilani dipuji sang korupsi. Napa? Al-dilu an-nabawiyah. Rukun teman. Di Syaikhul Qadir itu bayangan kenabian. Saking hebat ya. Sampai kaya ngono Syaikhul Qadir. Syaikhul Qadir itu begitu. Lebih nanti ditambah yakin ada Syaikhul Qadir. Syaikhul Qadir itu al-dilu an-nabawiyah. Kanjeng Nabi al-zilu al-ilahiyah. Syaikhul Qadir itu bayangannya kanjeng Nabi bayangannya Gusti Allah. Lu bayang persis sama betul. Ayo bayang persis benar jenenge. Wong nek gede dhuwur bayangannya ya gede. Wong nek cilik bayangannya sama dojo milih aku cilik. Kuwi kuat. Lah bayangannya kanjeng Nabi manane apa? Ilmu dhuwure kaya kanjeng Nabi, ilmu tarekah kaya kanjeng Nabi, ilmu hakikate kaya kanjeng Nabi, ilmu makrifate kaya kanjeng mergo bayangan tapi ndeke dudu lewat ya. Ket cinta kalau bayangan kanjeng Nabi berarti cinta kalau kanjeng Nabi. Ayo sing ngene wae lah, sampean terus mlaku ono bayangane sampean. Bayangan sana ono wong ngene. Iki bayang pemandangan wong itu toyo itu. Cekel ora sing dibayangan. Walaupun bayang to iki. Cekel ora. Walaupun sing tidak bayang. Lah wong kok penting karo bayangan Nabi, gak gelem hikmah karo bayangan Nabi, kanjeng Nabi yo ora seneng. Nek kanjeng Nabi ora seneng Allah ya bener. Lah nek wis ketemu bayangane kanjeng Nabi rupane sang kursi iki cekel sing temenanan. Udah cakoi itu lepas. Dia udah pas mati terus pas nyekel. Pas mati pas nyekel lepas. Nauzubillah min yes alamat inna lillahi. Ini cakoi itu. Makanya nyekeli mursyid itu digambarannya kok nyekel momo. Agama itu gak ada. Nah sing bawa agama sih rupane waline Gusti. Awake dhewe ku lho wali. Terus dalil itu digundali itu wah nyekel agama ya nyekel cetok panas dilepas mati padahal awake biasa lepas ngono buayane dua awake biasa lepas alasan dalil-dalil itu dalile para waline Gusti Allah ngoten awake biasa dilepas aku dalil iki lho diguyu malaikat dapur biasa bolong pasi ngono gayamu dalil kaya dalil iki ku kanggo sempurna. Kanggo waline Allah. Makane waline Allah ku masuk dicoba tenan. Ku waline Allah. Nek urung wali lho iso nek agama tenan. Wis ta. Sote. Tetep jono goyane. Jono ora bener yo pancen wekte manungsa ku yo ana apike ana salah. Tapi nek sampeyan wis wali ku mboten sempurna. Mergo dhewe sempurna nglakoni secara sempurna, toreko sempurna, hakik sempurna, marewa sempurna diangkat dadi waline Gusti Allah. Ngono. Jadi wali ku ora gampang. Walaupun kita itu sebenarnya sudah calon, bahkan sudah wali. Karena orang sudah ditalkin sudah wali. Bisa penyakit, butuh bahasa bumi wali. Wah, nyerah wali untuk talkin pikir. Mereka wis takdir dadi wali akhirnya untuk talqin. Tapi itu sudah mentang-mentang wali terus ngomong-ngomong wali. Kalau wali ini betul kalau wali nikah kudu ngomong wajib ngomong. Wali nikah wajib. Anak orang, kowe wali ini nggih wajib. Nek sampean enggak wajib malah sing dadi kawin ora sih. Tapi nek wali ini Allah ojo ngaku wali. Senajan wali. Ana paham ya? Bedane wali nikah karo waline Gusti. Nek wali nikah wajib ngaku, nek wali Allah ora wajib. Ben Allah dhewe sing ngaku. Nek Allah sing nampilno ya wis top dhewe. Paham iki? Ya makane gelare jenengane nek langit wis radhiyallahu. Tapi aja bisa sampeyan kanggo Yanto, RA, sapa RA? Radhiyallahu anhu. Wah, wis khususiah nang langit.
Lah kok nek radhiyallahu anhu wis diweno Gusti Allah, kok ana wong-wong dhewe sing ngucap ngono. Apa sapa? Itu orang-orang sapa? Pak Yanto. Radhiyallahu anhu. Radhiyallahu aku sedok ilham. Sing buka wali. Nek ora sing buka aja pisan-pisan ngaku radhiyallahu. Senajan nambah terusane Pak Yanto radhiyallahu. Laqad radhiyallahu 'anil mu'minina id yubayyunaka tahta syajarah. Udah ini. Wong-wong sing wis berbaiat nang gone ngisor pohon gelar radhiyallahu. Kalimatnya pakai lakot kok. Kini Pak mau tahu soro Pak. Lakot itu yakti teman-teman. Wis teman-teman wis apik jono. Yaktine wancen salah kopi jenengan. Lah kopi jenengan. Kan lo pengen bedah tentang cahaya. Iki penting kan. Mergo sekedar kita mengikuti sang mursyid itu semua ikhwan banyak yang bisa. Nek terima mengaku aku ikhwane Abah, aku murid Abah. Dari jutaan murid Abah ditakon mesti ndek ngomong muridé parasan. Tapi nur niki butuh. Dalam arti nur yang sudah dalam diri kita itu ojo sampai meredup. Lah bagaimana caranya nur ini kemudian tidak meredup? Ya awake terus ngecas terus manggone sebur. Wong nur iku padha karo sinyal. Nur jenengan sing wis ditanam karo Sang Rasul padha karo sinyal. Sinyal iku nek adoh saka tower alamat sinyale ilang. Teman-teman itu kadang metu, kadang ora, kadang metu, kadang ora, kadang metu, kadang ora. Suwe nek ngomong delalahi, pulang terus mah. Itu sinyale pedhot banget. Makanya dan nyedit lo karo tower itu. Dan tower kita rupanya seperti bagaimana? Apakah tuh nyedit lo jasad ini nggone apa? Jangan dulu. Karena torekoh itu bukan ngaji dohiriyah, torekoh ngaji ruhiyah. Makanya mursyid dapat lakop saking Gusti Allah al-Qur'an yang mendidik ruh kita. Karena mursyid itu guru ruh kita, karena ruh bersifat tidak terbatas ruang dan waktu. Ataupun kita bisa connect oleh para sahabat lewat apa? Robi. Ada yang ingin gua tulis ini penting nih. Kenapa kemarin saya banyak mengupas tentang asrar karena penting. Karena tujuan kita bertorekah bukan sekedar mengamalkan. Sering saya sampaikan. Kalau sudah mengamalkan torekah, gampang bosan nih. Tapi torekah itu kita harus bisa mengamalkan dan merasakan. Paham ya? Sampai dibujuk, wah, kelang-kelongnya tiap ini. Tapi kata ngerasa mau ya, sepok. Sampai kalau bujuk nih, itu ya bunyi awor ya. Tapi kata diweyi, ayo, biasa. Pekat apa orang yang bujuk model ini? Sebulan dia mana? Elek lah, yang penting aku diweyi. Gue harus diweyi bisa berdolan ya. Loh, torekohan mau janji ahad nih loh, yang ingin kalau bahas itu janji di hadapan syambol. Nono akad nikah, itu janji wedok lanang janji nang ngarepe penghulu siap ora iki nikah siap karo Pak Yanto. Nambane boten lagi. Tapi kok yo mikir gitu. Tenan kok rumah nggih rumah. Ya nek siap dadi bojone iki sing wedok yo dijanji siap ora dadi bojone Pak Yanto siap baru dinikahno. Piye apa piye? Carane ngoten iki sago. Lah awake dhewe menikahkan roh kita dan rohnya sang dinikahkan makanya jenenge akad janji niku Pak. Sing nyeksan nih rupanya Gusti sing nyeksannya duduk cara Pak Yanto nikah ya terus Kang Sigit Kang Sigit itu kanggu cara Allah ya. Tapi nek cara syariat nikah wajib punya saksi. Makanya satu orang nikah itu satu ada mempelai masuk nikah orang mempelai kalau nikah orang apa mempelai lanang dan mempelai gitu yuk jelas menungso tenan apa orang mereka nek nikah siji menungso siji ora ya batal nikah. Tapi ya ono siji lanang siji ono. Nikah iki wong alam merasa dipikiri. Bukan urusannya apa? Ono mempelai, ono saksine, ono waline, baru ono naibe, baru oleh nikah. Ngoten. Lah awake dinikah karo sang mujud ono saksine. Sing saksine Allah dan seluruh ahli silsilah menyaksikan kita. Sahih.
Makanya proses lagi dikira lagi mengen, proses di kamera lagi mengen. Penghulu orang gergeruk. Pananang itu jadi model bingung. Apa ada di penghulu? Penghulu. Mau naik orang gue kan pripun ya, sama orang gue nilai ya, orang gue ijazah wajib ijazah. Iku jadi model, awalnya jadi saksi. Makanya proses ijab kabul talqin zikir itu yang menyaksikan Allah langsung kan akhirnya yang menalkin Syekh Allah Gusti Allah disaksikan seluruh para anbiya wal mursalin, para wali menyaksikan proses talqin zikir kita. Makanya untuk menyampaikan ketika ada proses talqin zikir donga mau sing luar kamu gimana? Ayo mulai donga karena itu proses turun semua. Nabi semua turun, wali semua turun menyaksikan proses lagi, menyaksikan roh ditanam, diukir kalimat la ilaha illallah. Itu kagenan ya, tunane mandi tinggi. Hatur para sahabat menyampaikan di saat ada proses lagi zikir, itulah saat mandi itu berkono semua anbiya ngumpul 124.000 nabi ngumpul 124.000 wali ngumpul menyaksikan proses itu. Aleh, mau pakai dikit orang pakai penjenengan harus tahu pakai mesti nyati sunnah dereng, nak konon dulu, ya, konjur bodoh ya, pokoknya botol iso konjur bodoh ya, jadi mumpung kono sing pakai, mumpung kono sing tahu, dari mandi harus dari mandi, tapi kalau yakin mandi, ojo kira mati kurang ya, mandi lah, selama mandi. Mari kula niku nek pas makin dikir niku kula ndongane ati kula ketak kula ndonga mergo lisan ora ati iso bersejangan. Lisan maca bacaan doa ati kula niku ngene Gusti Allah. Sampai nek bolak-balik ora tau dipraktekno ya. Nang uripe ngene kok. Ono koronasi iki wis bingung. Iya iki piye. Mangane lah niku. Nur betul. Saya pengen membahas tentang nur ini karena nur itu penting banget. Cahaya, Quran itu sebagai cahaya. Makanya dikatakan kalau kita membaca Al-Quran ada satu kalimat ayat yang sangat indah. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Pakai dari di sini salah. Utawi iki bahasanya. Dzalikal ini bahasanya. Kitab rupanya Al-Quran. Nah kitab itu rupanya Quran. Hudan lil muttaqin. La raiba fihi. Dzalika kitabu la raiba, tidak ada keraguan. Nek ada Quran wis ilangno keraguan jenengan. Ilangno. Mergo ragu penyakit asaku minasyaiton, ragu saka setan. Ragu karo pesan korupsi, ragu karo amalan sang korupsi, ragu karo la ilaha illallah, ragu karo manakipan. Jare manakipan iso dadekno ngene-ngene. Aku manike kok terus nyatane yo ngene-ngene. Iki sing ngene-ngene sing ndi? Yo boleh ngene-ngene kaya ngono-ngono. Sing penting yakin wae nek manake iso ngene-ngene awak. Dene kok iso ngene-ngene aja salah no mana. Mungkin awake dhewe sing sesere ngene. Bingung yo ana. Ono yang video sing bingung. Saudara-saudara. Kalau saudara-saudara enggak punya saudara-saudara, orang iso ngopi saudara-saudara, kami mana kan? Sampai yakin kalian mana kan? Insyaallah sampai iso ngene-ngene, iso ngono. Kok iso ngene-ngene, iso ngono, kok sampai enggak yakin karo mana? Bukannya sampai iso ngene-ngene, ya iso ngono. Mula nek pengen iso ngene-ngene karo ngono, yakin karo mana? Gitu. Paham ya? Ya, pikir diri. Aku tuh bingung ngomongnya. Pon, nur cahaya. Dohir mata butuh cahaya. Eling temenan. Ojo pisan-pisan ngremeh no cahaya. Nur. Quran itu la raiba fi, tidak ada keraguan. Hudal muttaqin sing dadi pituduh kanggo wong sing takwa. Padahal akhir Quran ya cahaya. Kapan dunia kono cahaya? Petang zaman. Pripat dohir butuh cahaya, pripat ati butuh cahaya. Ono cahaya ngeten iki. Sampeyan iki kadang niku gak delok cahayane. Cahaya iki sampeyan kadang yo dina kono pira. Begitu sampeyan ngarepe dihadapi panganan, ono sego iwak, ono sate, ono wedang kopi, ono semangka, ono apa iki jenenge.
Ini sampai eling cahaya lho. Tahu sampai ngucap matur suwun cahaya. Berkono kuwi aku dadi roh ta sampai ngucap. Wis lali roh pangan. Aneh-aneh. Kok umpama sengenge disetok kali Gusti Allah, sengenge. Disetok kali kowe. Sengenge kowe iki seminggu lah. Kowe cahaya mau cetok. Bingung ora sampean. Bingung. Ora roh diambek dielek, diayu dielek, dipanganan enak, dipanganan do. Mergo ana cahaya mripat iki weruh, ana cahaya ditulung anane nur niki wau rupane nur sengenge ya nur lampu. Akhire mripat iso weruh. Mula sampeyan ketika ana ngeten iki, pertama delok ana cahaya dhisik. Nggih, matur suwun cahaya nggih, matur suwun. Mergo kowe aku iso weruh. Wong asline mono, cara basarane wong kabeh pintu. Paham itu? Mosok kalau ngomong PE cek rapat teman lho. Kabeh menungso ku niku aja. Wong iso weruh mergo ana cahaya. Wong iki dipateni ala sampean gak karo kula ya ora sampean. Sampean ya ora kopi. Sampean pengen nyandak semongko mah keliru, Pak. Sampean nyandak bakwan malah keliru. Sampean mlaku nyandung mergo ana cahaya. Atiku butuh nur, butuh cahaya. Ojo pisang-pisang ninggal nuri ati. Napa nur ati rupane nur kalimat la ilaha illallah yang dibawa Kanjeng Nabi ini. Alhamdulillah dalam kitab Miftahus Suduk disampaikan ketika Kanjeng Nabi sudah membeat itu biasanya Kanjeng Nabi ucap alhamdulillah Allahumma ba'astani bihadil kalimah wa amartani biha wa wa'atani 'alaiha al-jannah wa innaka la tuhlihul mi'ad. Gusti matur suwun alhamdulillah panjenengan utus kula dengan kalimat la ilaha illallah. Kula panjenengan perintah menebarkan menyampaikan kalimat la ilaha illallah wa amartani biha wa wa'atani 'alaiha al-jannah. Ya Rabb, engkau menjanjikan dengan kalimat ini surga. Jadi jenengan begitu takin dikir itu wis wa innaka la tuhlihul Gusti sekedune panjenengan dikumpulkan mengingkari cahaya. Ati kok ono cahaya nabrak dihalau tuan. Wis ora peduli ya kaya wong nalikane ora cahaya, apa ditabrak lawang tabrak, mesin tabrak, apa wae tabrak. Nek ati kok ono cahaya nek kabeh ditabrak ta. Lagi cahayaku tergantung jenengan wis entuk cahaya niki. Nek pengen cahaya terus terang terus bulan balik romo bare. Yo tetep nyolok karo semur. Ben sinyale jenengan kuat. Nek wis kuat rohaniyah jenengan wis kaya dene ruwe malaikat. Dalam kitab Rasul. Lho niki lho roh niki engko sing iso nyambung ping mriku. Sing iso nyambung nonggone alam malakut. Niku butuh nur, butuh cahaya. Dan cahaya nalikane hati sudah ada nur kalimat la ilaha yang ditanam oleh Sang Mursyid ini, maka hati kita akan tahu oh ternyata dunya ngene. Kaya jenengan lho nek ora cahaya terus diwehi sego siji mampu, siji ora. Ari paham. Oh iki sego wis iki. Oh iki sego anyar. Kenapa bedanya? Mergo iki rupane rontok pirang. Iki rupane sewu berkono cahaya, nek ono cahaya sampai iso beda. Dan nur hati nggih ngoten. Ketika nur hati ini sudah hidup, niki terus dengan amal istiqomah kalimat la ilaha illallah istiqomah 4 huruf, istiqomah 1 huruf, hati bisa melihat oh ternyata dunia koyo ini. Nek wis sampeyan iso ngomong koyo ngono, akhire sampeyan iso ngomong dunia detik iki dina tak cerai. Tahu sampeyan ngomong koyo ngono? Arung tahu, berarti nek awake dhewe cepet. Nek wis iso wani kaya ngono, dunya kowe dina tak cerai. Manene cerai terus ora diuran kok gawe mbok. Yo nyambut gawe tapi hati tidak masuk di dalam dunia tidak masuk dalam semuanya. Abah dan menyampaikan talqin dzikir menyimpan 4 huruf dalam hati karena hati qalbun mukmin baik iku omahe Allah menuju diomahi dunya. Dicerai dunya. Sekali-kali ngomong dunya kok tak cerai. Pegat. Ben-ben enak. Kena wis iso pegat dunya roh-rohan yang jenengan baru sebut. Rohania. Bekoro jusmane iku jeh trimo barang dunya roh jusmane sing nempel ngene daging kulit tulang susu. Iki jeh kaya ngono iki.
Ya itu yang semongo itu barang kali roh isma ya mangan Jawa ya. Wadon ibu mah pisang tuh pindu sore mangan manakipan mangan. Wis syukuri mawon iku baru kaya roh isma. Ya mergo nek iku jismane gak dipakani awake dhewe iso ibadah. Tapi nek iku terus dipuntel alam dunya roh rohani awake dhewe melu kepuntel akhire gak iso metu. Kepuntel nggone alam nasuk, alam mulki, alam dunia, roh rohani ora iso metu nggone alam malakut. Makanya ngelakoni amalia jabot, ngelakoni amalia kuja susah. Mergo roh rohani kita masih kepuntel alam dunia. Nah ini cahayanya kurang padang, nek padang oh enak-enak dhewe roh rohani ya gimana. Iki kok sampe. Jenenge banter iku kaya bulok. Mosok banter. Iku ora banter. Iku mentut. Banter yo jadi melayu rohani. Lah roh rohani yang bermunasabah roh malaikat. Malaikat dikatakan la yasunallah ma amarohum wa yaf'aluna ma yu'mar. Kayane malaikat. Wingi sampun kula tulis nggih. Nek banyak yang yakin tulisane kula banyak ra paham wis lah. Tak juangin. Aku barang jam mentah. Itu barang jam mentah walaupun kadang kula wae penjelasan aku jam mentah. Malaikat itu gak tahu bermaksiat gak tahu durhaka kali Allah. Diperintah makan. Wa yaf'aluna ma yu'mar. Allah perintah nopo-nopo kali malaikat gak tahu nopo. Jalani wae malaikat. Lah tondo ikhwan yang beruwe rohani yang sudah sampai ke sana ke malakut sudah bermunasabah kali ruwe para malaikat diperintah sama untuk mangkat kalau ini malaikat diperintah Gusti Allah. Lah roh dikilah sing sudah frekuensinya padha karo malaikat terus akhirnya gampang ketemu para wali. Iku tugasnya roh rohani ya. Roh rohani. Makanya 4 huruf ini terus digemar. Dikerjari dikatai. Bukan harus dikerjari kadang roh rohani yang sudah dan nur 4 huruf baru bermunasabah dengan malaikat. Frekuensi kita sudah sama dengan malaikat. Gayanya habis malu gayanya malaikat. Nek urung iso melu gayane malaikat aja pisan-pisan mimpi ketemu malaikat. Urung melu gayane malaikat. Mergo wong golek setelane. Wong golek setelane, apik setelane, apik wong elek setelane. Itu lho ana wong sekolah ora lulus. Wah, sempat di kenapa nangis? Rasa sedih piye wong dibiyani wong tuwa. Aku yo ora lulus, ora iso guyu deh. Kowe ora lulus kan? Padha karo tos. Tapi mone ana bature ora susah. Wong elek ku golek setelane. Wong apik golek setelan. Wong alim lagi pan iki, kono-kono dalan biasane apa tak. Wis sampe rasa atine sampean lah. Ayo wis iki cok-cokan. Wong biasa manakiban, biasa wiridan, biasa ibadah, kono-kono dalan cara betah kepepet. Cara betah kepepet. Iku ono ikhwan saged ngomong dalan. Piye gimana? Ya wis mau dibilang ya. Ya semoga dia golongan kono. Biasane wong biasa manakiban, ngomong dalan. Cara nongkrong gelem nongkrong ya kepepet. Ngomongi baru. Tapi wong ati ngene. Tapi nek maneh kapan sopan mergo golek setel. Gayane wis melu gaya malah dene iki sing la ya sunallah ma yu'am la ya sunallah dalam firman Allah. Jadi malaikat tidak bermati kepada Allah terhadap apa-apa yang diperintah ma'amarahum wa yaf'aluna ma yu'am. Ditondo roh rohaniah kita sudah datur kalimat la ilaha illallah ku nglakoni amal yang sabar enteng ringan iki wis bermunasabah. Ini biasa so ketemu malaikat, ketemu wali, ketemu ahli silsilah, ketemu Nabiullah Khidir alaihissalam. Itu harus gayane kaya malaikat. Itu sampean gak sanjaluk kaya dhewe teman-teman dhewe. Mergo jenenge wis bature malah malaikat yo bature para wali. Ono kangen, wali kangen karo jenengan. Mergo jenengan ono wis masuk. Nek jenengan awake dhewe murid to kok iso melu gayane malaikat mongko ono masuk. Pengalaman aku, yo jarang ngomong. Di payah atau tenang orang, kita payah mau tapi wajah kok orang, jadi orang pada masuk. Tapi nek wis melu gaya malaikat masuk, mergo napa malaikat seneng diwan-wan nonton. Wah,
aku diboro sapa Pak Yanto. Pak Yanto di kuliran. Rupane ndi? Sing mau iki iki lho. Bojone itu. Wah, akhirnya malaikat medun boleh Pak Yan. Wah, akhirnya ngono sih. Mergo iki Allah sing ngakon Jibril ngakon para malaikat boleh Pak Yanto akhirnya dadi bature mana? Dia nek wis ngono wis masbur, masyaallah. Kangen-kangen diri balik. Tekan-tekani di langsung pengen ketemu wali wiridan. Langsung kan pengen ketemu wali ya semaput wae tidak bakal ketemu. Mergo wali nemono karep-karepe dhewe. Sampeyan ngundang kan arep-karepe dhewe ora bakal nemu. Wong ngundang profi wali sing jauh iki susah ra omong. Apa nek ngundang wali sing wis pindah. Wah, iki padahal cerita wong-wong. Ketemu sapa wali iki. Ya, terus tekan malakut. Malakut ki opo? Lha saiki arep piye? Dari ketemu wali malakut ki opo? Iki tugas kita. Tugas kita. Nah, nur kita. Ini bukan bahasa basi. Pengalaman seluruh ulama sufiyah itu seperti itu. Engko nek awake dhewe sorono wis iso bermunasabah karo malaikat, iki nglakoni amal dadi eneng terus akhirnya dadi badan malaikat terus dadi badane para wali. Makane kadang jenengan pas lagi sholat terus ono salam. Assalamualaikum. Wah, wali. Ora ngono panjenengan lha bingung ora duwe, motine tekani wali. Kenapa bingung? Duwe, ayo melaku. Dalam laku-laku duwe. Iku sing nunjukno malah nek ora ngono nunjuk-nunjuk wali. Sampai barang yang hilang, bingung. Salah sama orang boleh dikut. Nek bature wali ketemu, mulai terus sholawat pirang ewu kali ben barang yang ketemu. Jatah ketemu mesti ketemu. Nek dene ora ketemu ya nasibe jenengan wis ikhlasno. Kula biasa kelangan. Wis kula ikhlasno. Biasa. Mergo wong toreko kudu siap kelangan. Diuji. Kita itu dan diuji oleh Allah. Nalikane kelangan itu awake dhewe jadi no ati belo ora. Nek jeglo berarti no ati kene jadi cinta karo dunya. Nek jadi cinta karo dunya yo susah keburono. Keburono susah. Wae kula niku kelangan ya alhamdulillah. Suwon tani ati sedekah. Lah akhirnya wis biasa koyo ngono ya biasa nduyang dayu ngono. Tapi nek koyo awake dhewe jadi susah mergo awake dhewe kepanggo karo barang dunya. Semoga mawon ya. Sedaya iki anggenipun ngamal toreko saged istiqomah. Saged mengamalkan dan merasakan nikmatnya zikir kalimat la ilaha illallah sampai kita dibimbing usul kepada Allah, makrifat kepada Allah sampai menggone alam azali, alam ruh. Karena malakut itu belum tujuan masih namanya jabarut. Sekali lagi harus tekan kono aja mandek. Ya, aja mandek dalam ikam lamatan. Uji amal makam arepmu. Nah, biasa ketemu wali kok terus dinikmati ya lah. Biasa ketemu wali kok. Nek iso wali nolak wali ngono. Kulo biasa nolak wali. Nggih biasa. Wali yang menawar tak tolak. Oh, ora ngundang ra iso. Nolak wali biasa. Arep teko, wis supaya tahajud teko. Sesuk sekali-kali wali ngono. Kecuali nek sampur teko terima. Tapi nek wali saliyane sampur aja pisan-pisan berangkat ditemoni wali saliyane sampur. Nek perlu nanti itu ditolak. Itu tuane ya kan. Iku ono critane. Sama Muhammad boten nang Sabanti iku nalika buku ngene ambil pulang. Gurune Sahabat Kabundut diutus Muhammad boten nang Sabanti, guru nang Sabanti. Muhammad kowe tau utus nggone ambil pulang. Numpak jaran. Ora kok numpak motor, jaran. Waduh. Kalau hari-hari berbulan-bulan. Dulu jarang ketemu Nabi ini. Sama Muhammad boten nang Sabanti. Nanti mana? Oke, jam sowan. Sowan ndi berguru. Sama apa? Guru sahabat sama sih. Terus apa? Kan berguru tengene iki. Rasa berguru orang kono. Wis berguru nang aku. Wong dhewe dudu nabi, laku nabi. Nek cara sampean yo nggih. Dua enggak dadi muridnya Nabi. Tapi sah Muhammad bin Sahabat itu boten. Senajan jenengan Nabi wong kula didhawuhi sang mursyid kula, sah babar sama sikan berguru benar kula, sampeyan kula tetep. Wah, akhirnya mau sah. Apa Nabi kita sahabat jempol ya, sampai lulus bisa dibagi nama. Lulus sekali ini keluar Nabi jadi. Motor itu aku bukan yang itu lah. Waktu
ketemu satu Nabi Khidir, wah bangga nih ketemu Nabi. Lo ini gak pada bangga ketemu Nabi Khidir. Ya, lo bangga nih ketemu Abah Mong, ketemu Abah Sepuh, ketemu satu kodir itu bangga semua. Tapi ketemu Nabi Khidir senang tapi gak pada senang. Ya, sekali-kali. Sopo Nabi Khidir, lapo dolan, ya wis. Iki ya kono, ora ya kono. Nah, waliullah guru-guru apa itu dihormat karena itu guru ridha Allah fi ridho suyuk, ridhanya Allah di guru apa di ridhonya para masyayikh hadis silah. Nek sak porsi ridho Allah ridho, nek sak porsi boten ridho Allah boten. Nek guru liya terus apa ridho ya kono ora ya kono. Wong putih bojone awake dhewe rupane sahur. Iku mawon yang sampe pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Allah